Oh, de, pata para bi pani di dibo. Dekhega. Bana time te garam pani dile phat phuti jai. To, kineka ulabo koile, khabole mon thakile di dibo. Ami ke bi dibo. Ena khai sabi. Bishi taste ase. Hello, family members khan. Aji toh ami ekta chutney banai kena dekhabole ase. Sob manu para jana laga aro khai thaka laga eromba chutney de. To ki ase koile yanchak. Yanchak etu dibo. Etu ami dada laga chokra para takhan la bagan para ulai kena dise. Eman fresh ase. Kuti bi eman dangor dangor dhuri ase. To chamara tu tan hoi jaise, etu para aro kuti tu dangor hoise. Etu para ami chamara tu nakhabo, aro etu tu kati kena boil kuribo. Boil kuri kena chamara phelai kena etu kuti lobo. Boil kurise koile na chamara tu ekdum bhal para khali chamara ulai jai de, aro kuti aro norom thaka tu pura ulai jai. Aro etu logot ki dibo koile alu charta dibo, tomato pasta dibo, choto choto ase. Aro etu tu local fish ase de, local fish poila para ani laga ase. Ami bandi kena fridge te rakhi thaka aji hali dibo etu chutney te. Etu suka mas na, suka mas dala bi bishi bhal ase de, hoile bi apni khan bi kuri sabi. Local fish na, etu sukai kena rakhi kena eromba chutney te hali sabi. Taste tu eman bhal ase. Kun, bishi manu na, yanchak bi tai laga gun, tai laga scent ekta thake na. Aro etu laga sabji te aro takhan tu banai kena last te tu dhania pata bi de na. Tu sob kunda kunda laga hoi jai tu. Etu para hi etu local fish tu etu bazar te bikri kure na, suka mas etu nishina nagunde. Tai laga scent tu bishi bhal ase. To aji tu etu dhali kena khabole ase. Marcha tu etu dibo, aro piyaj tu tinta dibo, hoile bi piyaj tu last te banai kena etu thanda hoa piche te piyaj tu dhalibo. To etia tu etu middle para katibo. Eneka kati kena eneka dikchi te dibo de. Kineka ase sob dekhabo. Etu chamara ulai thakibole laga aro kunba tu bhitor te kuti khabole gas para etu cholai kena chamara ulai kena khai na, nohoile agun cholai kena eman garam te etu cholai kena chutney banai kena khai na. To eneka kuribole laga tu shortcut tu boil kuribi. Etu hi bishi bhal ase aro etu hi best ase. Ki ki bana time te garam pani dile phat phuti jai. Pani tu eman nidibo aro gas tu uthai kena boil kuri dibo. Etu pani para olop dhulai dibo. Age te ami etu poila etu suka time te bi bhal para dhulai kena kati kena suka kurise hoile bi ene kol pata para bandibo de. Kol pata para ami bandi dibo. Kol pata para ami eneka bandi dibo. Eneka bandi kena. Etu bandi kena eneka rakhi dibo de. Upor te dibo. Etu sapha kura ase de, piche te etu boil kura laga pani bi lobo. Mocha. Mocha. To. Enakai dhulai dibo. Etu dhulai di kena bas. Duita duita katibo etu enakai. Enaka. Mas tu enaka bandi dise de. Kila mane tin bar char bar hala kuribole dibo. Etu time te tu mas tu norom hoi jabo na. Etu prai sob te etu laga taste tu pani te hoi jabo etu prai. Aro mehen bi mehen hoi jabo etu prai enaka bon kuri dise de. Kol pata pra. Acha, etu tu pani dibo. Etu sob sapha kuri kena utha laga ase de. Etu pani bi lobole ase de, piche te chutney di na, eromba chutney di dry hoise koile etu pani olop dibole. Etu para etu pani bi sapha rakhibo lage. Bas, bas. To kya karega? Kya karega? Kya karega aise? Bas, hoise de. Eneka uthai de ase. Aro yenjak tu eneka boil kura ase de. Bhal para pakia piche te ulabo aro chamara ulabo. Piche te ami chamara ula bi dekhabo. Acha, etia tu eneka boil hoi jaise de. Chamara ulabo. Kineka ulabo koile, chamara tu sabi, eneka ulai ase. Aro eneka ulabo para ase, ami dekhabo. Ami toh ekla pra khabole ase. Etia olop banai ase, etu bi ami sob khai, sob khabole bi nai. Ghor manu khan kunba khabole mon thakile tai khan ke dibo. Bacha khan bi age te koa nishina bacha khan bi nakhai, mota bi nakhai. Olop khai kena kunba khabole mon thakile di dibo. Ami ke bi dibo. Ki ase koile etu dui tokra, dui tokra kuribo. Guti tu sabi eman dangor. Etu guti tu na kota kuri kena kha tu bishi taste ase de. Eman ulaise. Etu kafi ase, kafi. Kafi, kafi. Chamara tu, guti tu chamara bishi ase. कैसे है देखिएगा। अच्छा है ना, नहीं है? अच्छा से देखिएगा। Oh, bas. Wow, sabi. Eman bhal para pakise de. Hoile ami ekta para, hat joli jai ase. Hat joli ase. Age te mas bandi kena thaka tu ulai dise de. Etu mas tu local mas hobo para na. Scent bi bishi bhal ase de. Scent tu kobole nai. Acha, thik ase koile. Etu tu mocha. Etu tu. Pani eman ulaise komti. Hoile bi mas tu local mas dhala para na bishi taste ase. Etu pani piche te olop lobo. Oh my God. Sabi. Tomato tu ulai kena rakhi thakibo. Poila morcha mihin kuribo. Mihin kuri dibo. Acha, etu ki ase koile, etu tu tomato pasta dise je chutu chutu. Tomato dibo, etu tu tomato dibo, chamara hobo. Mihin kuri dibo. Bhal para mihin kuri dibo, morcha aro tomato milai kena. Bas. Aro etu ki ase koile, etu fish. Fish tu keneka ase sabo. Fish tu kaise hai dekhega. Dekhega. Age te ami dhulai kena kina dalise eneka ase toh. Tokra sokra bi nai. Acha, etu hoile etu chamara ase. Oh, jala ase de. Garam ase de. Hardi te phelabo. Etu te enekai dibo. Bina. Sorry. Ha, he. Ki ki kam hoile bi mon di kena kam kurile taste ase tu na. Etu milai dise, etu tu mihin kuri dibo. Kam bi kuribo napare. Bacha khan para bishi diktar di thake. Nimok olop dibo. Komti di sabo. Hoise. Hoise, etia tu aro ki ase koile, etia tu alu. Alu, alu. Etia tu alu mihin kuribo de. Alu tu normal ase, ami khan kineka mihin kure. Nimok thora. Acha. Ki dibo koile etia tu ki dibo koile etia tu ami kobo. Age te mihin kuri thaka tu etu dibo de. Aro ki ase koile, Rimba laga, etu age te alu khan boil kura laga ase de. Dibo de. Bas. Aro etu ki ase koile, yenjak. Etu yenjak dibo de. Eneka kuri kena sob milai kena mihin kuribo. Mix kuri dibo. Bhal para mix kuri dibo. Aiya. Over taste ase de. Bishi taste ase de. Ami aro ekta dikhabo. Yes. Piyaj, piyaj dibo de. Piyaj tu eneka kuri dibo, kota kota ase na. Thik ase. Oh. Piyaj dhura tu suku bishi jale de. To eneka hi kuri dibo. Alalo. Simple. Simple. How to cook simple potato chutney with fish. Piyaj toh bishi nadalibi. Etu he ase de. Guys, ama pa chutney bana la bishi bhal ase. Moi olop taste kuri kena dikhabo. Kineka ase? Bishi taste ase. Jhal bi jhal ase. Etu eramba chutney tu na, apni khan bi ghor te banai na khabi. Apni khan jhal banabole mon jai, jhal banabi, jhal banabole mon jai toh eneka banai dibi. Aru etu toh local fish logote banai la ase. Bishi taste ase etu eramba chutney toh. Apni khan bi ghor te kun bi sabji na thakile toh, mangso khan na thakile toh, etu logote bishi taste ase, etu logote khai lobi. Ghor te banai na. Etia karne eman ase, apni la video toh bhal lage toh like, share, subscribe kuri. Skip nakuri last tak sai dibi. Bye bye.